knows this right here deserves a toast, yeah. A lot of people back home on my back and they know. Trying to get on my line, cause the people I know. Manifest this year, 7 plus on the ropes. They ain't doing this shit, tripping over my flows, yeah. I'm on the way, tell them I don't play, yeah. I'm on the move, trying to get my pay. I might just move on and watch and pray, yeah. I'm on the way, I'm on my way, yeah. Manifest this year, 7 plus on the roads. They ain't doing this shit, tripping over my flows, yeah. Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! To stop this world from spinning, like to be one to find the strength in all that I was dealing with this life, like kryptonite. And if you keep Aku berasal dari ujung pelangi. Request backup! Ikatan keluarga tidak bisa dipatahkan. Itu yang diajari oleh ayahku. Indah dan kuat, itulah perasaan manusia. Terkadang First blood! bagaimana jika aku Enemy has been slain! Have been slain. Enemy has been slain. aku akan pulang? Launch attack! Tugasku adalah untuk membasmi kejahatan. Wow, cara berpakaian di zaman ini sangat menarik. Makhluk air memiliki Enemy has been slain. tapi ayah menyukainya. Memiliki kenangan dari masa lalu. Hidupmu berakhir! Enemy has slain the turtle. Musuh mendekat. Firelight aktif. Been slain. An enemy has been slain. Wow, cara berpakaian di zaman ini sangat menarik. Enemy has been slain. Makhluk air memiliki bau tidak sedap, tapi ayah menyukainya. Makhluk jahat, pergi dari sini! Initiate retreat. Request backup. An ally has been slain. Tugasku
Biasa aja. Killing spree. Back up. Setiap hari aku memohon kepada Ancient One untuk melindungi ayahku. Ikatan keluarga tidak bisa dipatahkan. Itu yang diajari oleh ayahku. Memiliki kenangan dari masa lampau terasa aneh bagiku. Launch attack. Launch attack. Mega kill. Double kill. Triple kill. Launch attack. Ayo kita selesaikan sekarang juga. Aku tidak ingin membuat temanku Your lelah. team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Terkadang aku bertanya-tanya, bagaimana jika aku masih menjadi gadis kecil seperti dulu? Launch attack. Fireworks aktif. Godlike. Indah dan Enemy has been slain. perasaan manusia. Initiate retreat. Ketika An enemy has been slain. aku akan pulang. Ally has been slain. Initiate retreat. You destroyed a turret. Hidupmu berakhir. Killing spree. Ketika kedamaian telah pulih, aku akan pulang. Legendary. Enemy has been slain. Launch attack. Memiliki kenangan Launch dari attack. lampau terasa aneh Ally bagiku. slain the turret. Enemy slain. Request backup. Makhluk jahat, pergi dari sini. Indah dan kuat, itulah perasaan manusia. Killing spree. Aku berasal dari ujung langit. You destroyed a turret. Musuh mendekat, and we Fireworks win. aktif. Makhluk air memiliki bau Ally has been slain. Ikatan keluarga tidak bisa. Hidupmu berakhir. Mega kill. Biasa aja. Attack the Lord. Terkadang aku bertanya-tanya, bagaimana jika aku masih menjadi gadis kecil seperti dulu? Our turret has been initiate retreat. Setiap hari aku memohon kepada Ancient One untuk melindungi ayahku. Legendary. Ayahku adalah puncak
memiliki keindahan sendiri. Ketika kedamaian telah pulih, aku Mega kill! saat petir menyambar. Ally has been slain. Initiate retreat! Petir menerangkan kegelapan yang paling pekat. Slain an enemy! Launch attack! Double kill! Biasa aja. Our turret has been destroyed. Biasa aja. Well played. Wow, Our team destroyed a turret. petir akan menyambar para pembohong. Initiate retreat! Wahai makhluk jahat, Initiate retreat! You have slain an enemy! Yeah. Initiate retreat! Slain an enemy! Shut down! On the way, tell him I don't play. I'm on the move, trying to makhluk get my air memiliki bau tidak sedap. Shut down! Killing spree! I'm on the way. Wiped out! Launch attack! Killing spree! Indah dan kuat, itulah perasaan manusia. Launch attack! Yeah. Shawty loves it, yeah. Loves that I'm a goat. Victory! Yeah. Yeah, yeah. Yeah.